Moli levu duadua. Ka sa vavalagitaki na levu, e vakalevulevu vakacava ya? Extra large. Ia ni bula vinaka, qo ga na program ni Taro Tula ena Viti FM, keirau na gade tiko yani qo ena loma ni tauni ga qo e Korovou ena vuku ni vakatataro vei ira na lewe ni vanua. Nomuni itokani ni veiqaravi qo, Makra Sekaseka kei, Ei, qo Demi Sikakaya. Ena vuku ni veitokoni nei, Crash Chicken, vei kemuni na veitokoni voli mai, rogoca, era ni kalougata kina e dua na lewe ni vanua ena nona kena 10,000 na dola, vakarautaka tu e taba ni veiqaravi qo ni Crash Chicken. Vata tale kina e 80 lewe ni vanua eratou na yali mai na 100 na dola tiko na votavota vakarautaki. Qai nanamaka tu mai e dua na loma ni video qo, ena vakamatalatala tani vei kina ka mo cakava mo rawa ni o kalougata kina. Qo ga na program na Taro Tula ena Viti FM, veitokoni kina o Crash Chicken. Kevaka sa mani kerea tale mai matanitu me sa na vakabulabulataki tu mai e dua na qito, sa vakayacori tu mai tu ena dua na gauna sa dromu. Ia, kevaka mani kerei tale mai me vakabulabulataki qo na vaqiqimuli. Ia sa na cava na noda vanua ni sa digidigi tu kina uraga auvu me lai vaqiqica kina na nomuni muli? O kerea me lai vaqiqici ga ena Vanua Levu. Nadroga. E, mani vaqiqici sara tu i Taveuni. Yasana o Tailevu. Rewa. Sa digidigi oti tu. Sa digidigi oti tu, na yasana cava ni sa digidigi, ni sa digitaka oti tu? Mai Naitasiri. Baleta cava digitaki Vanua Levu kina? Baleta ni tauvuvu. Veitauosi. Baleta ni noqu yasana, ni voleka tale ga na noqu koro. Sega, kamikamica ga me lai cake Vanua Levu. Vata ratou na itama ira, ratou dau mate na vaqiqi moli. Ena sega ni skid na moli eratou rolotaka mai vei kemuni me vaka ni vanua suasua? Sega. Catch taka ga i cake na moli. Catch taka ga i cake. Kevaka sa na catch taka i cake, na catch taka vakacava ya? Dala ga na gusu qai catch taka. Bro, what are you talking about, man? Kevaka sa mani kerei tale ga mai ka me digitaki mai e dua na moli me moli ga mai vei kemudou mai ra, moli vakacava ya? Ia qori moli rairai ca, moli karokaro. Ia, me vaka sa vakamacalataka taumada tu vei kemuni na veitokani voli mai, rogoca. Ena vu ni ka mo cakava ena ta mo rawa ni kalougata kina, votavota vakarautaka tu na taba ni veiqaravi ni Crash Chicken. Ko tiva e rua na barcode ni voli ni Crash Chicken, biuta vakamatau ena dua na envelope, vola kina kemu itukutuku, matata na mai talevoni kemu itukutuku, me rawa ni oka na nomuni naba ena veisisivi ena vu ni votavota vakarautaka tu na taba ni veiqaravi ni Crash Chicken. Kevaka o sa ciqo na moli mai Rewa, ni na ciqoma vakacava? Qai mokota, o na viritaka e matabaqu mawi se matabaqu matau? Viritaka matabaqu matau. Baleta cava o digitaka kina yasana matau? Baleta ni via, kevaka na rairai mamaca, na via raica vinaka sara taka ga. Rairai mamaca ena Viti FM. Dua nomu itukutuku vei ira lewe ni vanua kevaka era via vaqiqi moli me ra digitaki Taveuni. Ia, da sa kila lotu ga ya. Taro Tula, ena Taro Tula. Viti FM, Crash Chicken. Yasana cava ni noda vanua ni sa via nakinaki tu kina mo lai ciqoma na kena moli? Vanua Levu. Baleta cava digitaki Vanua Levu, ka na moli lelevu tu mai Vanua Levu? Vanua Levu. Na moli lelevu tu mai Vanua Levu, o na ciqoma vakacava na moli lelevu ra tu mai Vanua Levu? O ciqoma ga, ciqoma. Vakacava na ciqo? Ciqoma ga. Taro Tula ena Viti FM kei Crash Chicken.